Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a su canal Chuy Auromoro, bienvenidos a otro videito más. Bueno, hoy vamos a estar trabajando en esta Bell. Es de la marca o de la compañía GM, de los motores GM. Está también la Equinox y otros de la Chevrolet. Bueno, ¿cuál es el problema? Ahorita vamos a ver el problema que tiene esta. Me anuncia que la persona no cambia de caliente a frío. Es una parte, ahí pueden ser dos cosas. Miren, esta es eléctrica para cambiar. Veamos aquí, para cambiar o ponerla a la temperatura que tú quieres, frío, 65, 75. Entonces, funciona, digamos que electrónicamente, pero muchas de las veces funciona manualmente. Cuando tú le das vuelta a la perilla se escucha que cambia, es una compuerta que cambia de aire frío a caliente. Entonces tú manualmente estás haciendo eso, pero aquí como lo marca digital, o no es digital sino que es electrónicamente, entonces lo que lo hace es la computadora. Si usted le pone a 75, digamos, a ver, permítame, 75 ahí, bueno, pues la ventila o la parte que debe de ir, digamos que esta es la ventila. Si voltea para arriba, tapa lo caliente, y si va para abajo, tapa lo frío, y o sea viceversa. Muchas de las veces, como les digo, es manual. Lo haces tú con son los años más atrás que era con aparte de un cable o cosas así. Muchas de las veces eran también con engranes y toda esa cosa. Pero bueno, a lo que vamos es que aquí la ventila hay de dos cosas o dos problemas. Una, se llama reactor, algo así. No sé cómo se pronuncia en español, pero digamos que es un sensor que él hace el trabajo de lo que tú hicieras manualmente. Si tú le pones aire frío, le digo, él tiene una compuerta o un sensor que hace esto y abre y cierra esa ventila para cambiarlo de frío a caliente. Bueno, muchas de las veces es eso que ya no funciona y el engrane por dentro se dañó, como creo estar seguro que es el problema de La otra es de que la ventila o la compuerta esté quebrada o esté dañada y que ya no pueda hacer el movimiento de cerrar y abrir. Bueno, vamos a escuchar el problema que tiene esta. Miren, yo pongo aquí, abro el switch, ¿escuchan ese ruido? Eso está como queriendo abrir o cerrar la compuerta. Y en muchas ocasiones usted va a ver, por decir, ahorita yo lo cambio a aire frío y se escucha el zzz, pero yo lo voy a cambiar a aire caliente y se va a escuchar el trrr. Bueno, ahorita no lo hizo, pero lo va a hacer y eso, ahí está. Entonces eso es que no puede cerrar la ventila, y a veces como ese tiene un sensor que siente presión o algo, y entonces él se desactiva, diciendo que ya de ahí ya no puede pasar. Bueno, pues a esto vamos a ver lo que le está sucediendo, porque para aire frío sí funciona, pero no calienta. Y a veces es viceversa, está caliente y no cambia a frío. Pero eso vamos a ver si la ventila está quebrada o es el sensor que ya no puede dar hacia el otro lado. ¿Dónde se ubica ese? Muchas de las veces se ubica donde está, en esta parte de atrás. Otras veces está hacia acá. O sea, en cada carro diferencia. En cada carro es diferente, pero la mayoría en estos lo traen casi por fuera para que lo podamos cambiar en esta ocasión que está funcionando mal. Te les voy a mostrar dónde lo tiene y cuál es. Son dos tornillitos de cruz. He cambiado varios en lo que es Chevrolet, y también parece ser que en la Ford, en la Ford Explorer también traen ese mismo problema. Así que vamos a ver y les voy a indicar dónde está mero el problema. Bueno, nos vamos a venir del lado del pasajero. Vamos a ver si podemos cambiarlo aquí mismo o hay que quitar otras partes, pero para mí que vamos a tener que quitar la guantera. Aquí está la guantera.
Vamos a estar quitando, para mí que la guantera vamos a quitarla, a ver si podemos quitar todo eso para que se nos haga más fácil. ¿Dónde está esa parte? Bueno, esa parte es esta que se ve aquí y tiene un cable. Entonces esta parte lo puede, esta es la que está sonando. De hecho, si usted prende el switch con ayuda de otra persona, voy a ver si la puedo hacer yo aquí. Y vamos a escuchar el ruido que hace. Ahí se escucha que sí cierra o abre, pero al momento de darle de reversa a que caliente, empieza el trrr. Ahí está dándole. Ya no lo hizo, pero vamos a ver si lo hace. Bueno, no lo hizo. Entonces vamos a chequear ese sensor, que es el que creo que es el que está dañado. Para eso voy a quitar estos tornillos de cruz para tratar de quitar la guantera. Aquí están otros tornillos de cruz que yo creo que son todos los que tenemos que quitar. Pero bueno, voy a avanzar y voy a hacer eso para que quede más a la vista, ya que por aquí pues no se puede meter ni la cámara ni nada de eso, pero voy a tratar de ver y quitar esa parte. Bueno, como pueden ver, ya quité la guantera. Eran los tornillos que le dije y trae unos clics aquí, este y este, que van aquí, y otro por acá y esto. Ok, estas cosas no solamente traen este que le llaman el rotor, sino que también trae otros aparte. Mire, ya alguien hizo aquí el trabajo o algo, porque pues aquí está el detalle. Ven, aquí hasta de hecho le pusieron un cable que se les mochó o algo por ahí. Pero no solo trae este sensor, también trae el de para los pies, que pongas enfrente, para arriba. Pero en este caso, este es el de la ventila, el que hace de cambiar frío a caliente. Lo vamos a quitar. Y lo primero que voy a hacer es probarlo solamente. Quitarlo y yo darle vuelta a la parte de allá, a la compuerta, le llamamos así, compuerta. Para ver si ella no lo está dañando, porque también si ella está muy dura, eso es lo que puede estar pasando, que esté quebrada por dentro, o puede hacer otra cosa. Si usted no tiene el dinero, o no quiere o no puede arreglarlo, conseguir la parte, lo que puede hacer, que es en tiempo de frío, como ahorita le expliqué a la persona, quitar esa parte y manualmente ponerla a que cierre el aire frío y solamente dejarlo en caliente. La otra pues es de comprar el sensor y que esté funcionando normalmente como debe de ser. Pero muchas veces me dicen, no, haz eso. Solamente y en tiempo de calor tú lo cambias. Que a veces no es bueno porque solamente vas a tener aire frío o caliente. Porque muchas de las veces también está muy caliente, entonces debe estar apagando y prendiendo el aire. Pero bueno, ese es otro show. Ahora, no les estoy diciendo que todo el tiempo va a ser esto. Si escuchan ese ruido, es una. La otra es de que puede ser que puedan comprobar si le está llegando corriente y todo eso, que haga esto. Ahora, si no está calentando, pues ahí hay otro video por ahí que le llamo que el heater core es un radiador que va adentro de donde va toda esa parte, que ese radiador está tapado, o puede ser que no, el termostato también esté fallando, pero es otro asunto. Pero es igual, si usted no cheque todo eso primero, si no tiene ese ruido, para que no vaya a cambiarlo solamente de balde, porque yo sé que está más o menos caro. Bueno, son 2 tornillos de cruz lo que voy a quitar, que son, déjenme les muestro, déjenme ver si puedo poner la luz por aquí. Aquí así. Bueno, ¿cuál es el reactor? Esa cosa que así, la verdad, así es como lo conozco en inglés. La verdad no sé cómo se haga en español, pero aquí está un tornillo de cruz, que es este. Ahí está.
y lo vamos a quitar ese tornillo y otro que está abajo. Bueno, ahí está. Por acá está otro que está, este está más escondido, que está por aquí así, no sé si se alcance a ver, pero bueno, vamos a quitarlo juntos aquí. Dice, parece ser que ya me habían comentado que ya se lo habían quitado o ya se lo habían cambiado, entonces pues parece ser que están saliendo malos o puede ser que se dañan muy rápido. Miren, estaba mostrándoles que eran 2 tornillos, no, son 3 tornillos, otro está por acá. A ver, este tercero está un poquito más difícil, así que déjenme lo quito mejor porque no voy a poder grabar con una mano. Ok, ya quité los 3 tornillos y vamos a sacarlo. Si puede desconectarlo mejor. Ahí está el conector que no escuché un clic. Y esta es la parte que les digo, esta. Solo tiene una entrada, así que no se puede equivocar. Y para chequearlo, que realmente esté funcionando, esa es la ventila, vean. Esta de aquí. Esta. ¿Dónde está aquí mi dedo? Esta. Entonces voy a, miren, escuchen. ¿Ven? Ahí estoy cerrando para un lado y la dejo caer y está al otro lado. Entonces yo creo que estoy seguro que el problema va a ser esta parte. Ya no tiene la suficiente fuerza para poderlo cambiar de caliente a frío. Déjenme ordeno esta parte por si la tienen y comprarla. Y al comprarla les voy a mostrar qué es lo que se daña por dentro, porque es un engrane que ya no puede hacer el trabajo que debería de hacerlo. Y esto sería todo, señores. Este es el problema. Ya vi que la compuerta, escucharon el ruido que hace, subirlo. Ella tiene que subirlo y mantenerlo arriba y como laquearse ahí. Y depende de la computadora cómo le esté indicando a que debe de abrir un poco para que enfríe o a la temperatura que usted lo está poniendo. Déjenme ver si lo tienen, lo ordeno y ponemos el nuevo. Y listo, eso sería todo nuestro trabajo o todo el problema que tendría. Bueno, amigazos, ya compré esta parte. Sí, su carro es uno como este, es un Buick, no, perdón, es un Saturn Bell. Aquí está Saturn 2008 Bell. Bueno, pues si su carro es un igual que esta es la parte que va a necesitar. Pero igual lo puede pedir así como lo pedí yo, que es se llama Air Door Actuator. Mi inglés no es muy bueno, pero bueno. El chiste que costó $94, se me hace muy caro, pero bueno. Aquí está, este es el número de parte. Perdón, le estaba mostrando otro número de parte, pero aquí está. Aquí está. Y esta es la parte nueva. ¿Ven? Esta tiene una entrada que no se va a poder poner de otra forma más que solo un lado. Ahí está. Esto es su conector y listo. Vamos a ponerla. Bueno, pues así como quitamos, ponemos. Bueno, señores, vamos a poner la nueva parte que va así. Como les digo, no tiene un pierde porque pues este va solamente en una posición o en una dirección. No hay manera de perderle. Y
Vamos a ponerla, ahí está puesta ya. Y le voy a poner los 3 tornillos que quitamos que están aquí. Le voy a poner los 3 tornillitos que quitamos. Y listo. Déjenme pongo los 3 tornillos y echamos a andar esta parte para ver si ya no va a hacer el ruido y que todo haya quedado bien, señores. Así que déjenme pongo los 3 tornillos. Bueno, así es como quedó. Ahí está, listo. Ya le conecté su cable que va aquí y listo. Vamos a prenderla a ver qué es lo que va a hacer. Bueno, ahí lo puse en caliente. De hecho debe de girar esa parte que está aquí. Déjenla ver para que la vean. ¿Ven esa parte blanca? Ese debe de estar girando. Ahí está. Bueno, creo que sí funcionó. Y ya no se escucha el trrr, trrr. ¿Lo escucharon? Bueno, pues ¿qué es el problema? Ya aquí ya está solucionado. Mientras se calienta y todo. Y pues bueno, señores, espero haber ayudado a alguien con esta parte. La voy a destapar para que vean que esta parte es un engrane que llevan aquí adentro. Y que esta vez pues tiene garantía y que no debe. Este ya se ve que ya se lo habían puesto nuevo. Pero bueno, voy a destaparlo y despido el video con esto para que ustedes se den una idea por qué es que se hace ese tronido. Bueno, aquí vamos a destaparlo de por aquí. Que de hecho pues ya no sirve, ¿verdad? Pues aquí está esta cosa que es el que hace que gire y tiene estos contactos aquí. Y pues este es el que a veces tronaba, ¿verdad? Y pues yo creo que el engrane o el problema es acá adentro. Déjenme lo quito. Fíjense que no veo ningún problema, pero ya vi el problema. Parece ser que es en el motor aquí. Aquí es donde hace que gire este mecanismo. Y está desgastado y es por eso, es por todo, solamente esta parte. Déjenme la quito para que la vean. Esto es todo el mecanismo que tiene. Y este es el que hacía que tronara esta parte de aquí. En sí, si usted puede cambiar esta parte o la puede conseguir, pues bueno. Ya en sí ya no se pudo hacer más cosas. En también se ve que están como un poco dañado aquí. Y por eso hace el ruido que hace o que hacía. Pero esto es todo el mecanismo. Cuesta 90 y tantos dólares esta cochinada. Y para no mucho, pero bueno. Señores, muchísimas gracias por ver este video. Espero haber ayudado a alguien más. Nos vemos en la próxima. Recuerden ser humilde y sencillo, que todos nos pone mismo. No olvides suscribirse si no lo está. Nos vemos en la próxima.